Madzulo abwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Nkhani yabwino makamaka kwa anzathu amene akolola sitikuyembekezeranso nyengo ya mvula yodetsa nkhawa masiku angapo akudzawa makamaka madera mzigawo zapakati ndi kumwera. Komabe nyengo ya mvula ipitira madera ena mchigawo chakumpoto koma ichepa mphamvu. Zonsezi kamba konena kuti tizilandira mpweya wa chinyontho chochepa kuchokera mnyanja ya Mchere ya India. Koma usiku uno tiyembekezere nyengo yozizira madera ochuluka ndipo mvula igwa madera ochepa mchigawo chakumpoto makamaka Nkhatabe, Kukaronga komanso Kuchitipa. Mawa tiyembekezere nyengo ya dzuwa mwapo ndi apo madera mzigawo zapakati ndi kumwera, ndipo nyengo ya mvula tiyembekezere madera ochepa mchigawo chakumpoto makamaka Nkhatabe komanso Kukaronga. Mamba kucha tiyembekezere nyengo yozizira madera okwera komanso mchigawo cha pakati ndi madigiri 15 Blantyre komanso Kukasungu ndi Kunzuzu 14 Kulilongwe ndizimafunikira ndithu kuvala za mphepo. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya mitambo madera mchigawo chakumwera koma yochuluka tiyembekezere kuzomba komanso ku Phalombe. Nyengo ya dzuwa mwapo ndi apo tiyembekezere madera mchigawo chapakati monga Kulilongwe, Kudowa komanso Kasungu, koma mitambo yochuluka idzaoneka Kukaronga komanso Kuchitipa ndipo kudzagwa mvula mwapo ndi apo. Mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda pang'ono Blantyre ndi madigiri 23 komanso Kulilongwe 21, Kunzuzu 27 kwa Ngabu. Ndiye mkuja uno sitikuyembekezeranso nyengo ya mvula madera ambiri mzigawo zapakati ndi kumwera, komabe mvula idzagwa madera ochepa mchigawo chakumpoto makamaka Kunkhatabe komanso Kukaronga. Madzulo ano mnali ndine Ali Chibanthu akhala nozindikira ziwanza nyengo.